Doctora Emma García Campos, especialista en trastornos de sueño, y esto es Mitos y Realidades. Mito o realidad que el ronquido solo se trata quirúrgicamente. Es una alternativa de tratamiento, pero no es para todos los pacientes. Existen otras alternativas de tratamiento, como los aparatos orales, que son una excelente alternativa en pacientes con ronquido y apnea leve o moderada. Siempre debe ser tratado por un odontólogo especialista en sueño para hacer este tipo de tratamientos. Otra alternativa de tratamiento, además de la quirúrgica, es el uso de dispositivos de presión, excelentes para el control del ronquido y la apnea de sueño. Mito o realidad que cuando soñamos es porque estamos descansando más. No necesariamente. Nuestro sueño o la fase de sueño es cuando estamos realmente la tercera fase de nuestro sueño. Aquí durante el sueño nuestro cerebro va a estar trabajando a todo lo que da, pero nuestros músculos van a estar relajados. En realidad donde estamos descansando es en la fase 3 o 4 de sueño. Mito o realidad que los niños rechinan los dientes porque tienen parásitos. Esto es un mito. Los niños pueden apretar o rechinar los dientes durante el sueño, inclusive puede ser por un problema neurológico o también puede ser por estrés. Es muy importante analizar por qué está pasando esto y acudir con un especialista también de sueño. Mito o realidad que los síntomas de la narcolepsia suelen aparecer en adolescentes y en adultos jóvenes. Es un trastorno neurológico importante donde se presenta una incapacidad para regular el ciclo de sueño-vigilia. Entonces, durante la narcolepsia puede presentarse no solamente en pacientes jóvenes, también se puede presentar en pacientes adultos. Mito o realidad que ver la televisión en la cama relaja. Esto es una contraindicación que nosotros recomendamos no hacer en las medidas de higiene de sueño. No se debe tener la tele ni siquiera en el cuarto, porque si nosotros estamos viendo la televisión, aunque nosotros apaguemos la tele, nuestro cerebro va a seguir trabajando y va a generar que no tengamos un descanso ni un sueño reparador. Gracias, soy la doctora Emma García Campos y nos vemos en la siguiente cápsula de Mitos y Realidades.